Dwi'n berson mor lwcus, achos dwi'n newydd glywed diffiniad yn ymarfer, a hefo fi mae Bethan, prif leisydd diffiniad. Bethan, cwestiwn mawr, pam bod chi di ailffurfio? Ni wedi cael sawl cynnig i ddod nôl at ein gilydd, ond blwyddyn yma, fe jyst yn teimlo'n iawn. Oedd pawb mewn llefydd iawn yn ei bywydau, wrth gwrs edrych rhwng ti, mae'r safle'n anhygoel, a sut allan ni wrthod i wedi gwir. A sut ti'n teimlo bod yr unig ferch yn yr diffiniad ydi o'n Ti'n rhywbeth, erbyn nawr fi di arfer, a fi'n credu, fi jyst yn anwybyddu habits nhw, Oeddech chi cydd chi mor boblogaidd, sut ydych chi'n teimlo am heno? Wel, wedi gweud na, y gig cydd, lleia cydd yn y byd i gyd, oherwydd yr gwefannau cymdeithasol ac yn y blaen, ond ti'n rhywbeth fi'n credu oedd e'n help bod ni wedi gwneud hwnna, achos fi ddim wedi camu ar lwyfan am 17 mlynedd, a dwi'n beth hawdd wedyn i ddod nôl ac anni wedyn, so felly, fi credu oedd hwnna wedi helpu, wedi codi'r hyder tyma bach, ond yn amlwg, oedd hwnna yn llawer iawn llai ac yn llawn o bobl oedden ni'n adnabod ac wedi gwahodd. Fi'n gobeithio bydd canodd o bobl yn dod, ond wedi gweud na, mae fe bach yn ofnus, i wedi gwir. Fi'n sicr yn gwybod fydden nhw gyd yma, a dwi'n edrych ymlaen, a dwi'n gwybod bod pawb arall yn edrych ymlaen. Diolch yn fawr, Eloise.